Malawian Camera. Moni ndeta pasana kale. Apa uthenga womwe ndikubwera nawo. Uthenga komanso pempho. Nthawi zonse tikamabwera pa social media panopa. Timabwera ndi chomwe chikuwaphinja Amalawi. Ndi dandaulo lochokera kwa Amalawi. Dandaulo langa la lero ndi pempho langa likupita kwa Airtel. Ndimakhulupirira kuti Airtel panga ma services a Airtel Money anapanga pofuna kuthandiza Amalawi. And ma services amene ya Airtel Money ikuthandiza Amalawi. Komatu mkatikati mwa kuthandiza Amalawi mukupezeka tiziphinjo tina tomwe tikutani kuti tikukulirabe. Ndimadziwa kunena kuti ku Airtel kuli anthu amene amaganiza kwambiri, amene business amatha kuiziwa. And pambali pa kupanga business kuti iwo apindule ali nawonso udindo wowateteza ma customer awo. Popanga njira yoti munthu azikwanisa kupanga reverse ndalama through pa phone yake, Airtel inabweresa ganizo limeneyi poona kuti munthu amatha kulakwisa ndi kutumiza ndalama kolakwika azikwanisa kuidani kodi kuibweza yekha asanafike ma office yawo. Koma azikwanisa pompo kutha kuibweza ndalama ichi. Chomwe chinali chiganizo chabwino kwambiri. Koma nawo chiganizo ichichi chiyamba kupereka chiphinjo kwa Amalawi. Amalawi ambiri akuberedwa. Munthu kutumiza ndalama pogula katundu pompo ndikumupanga chani kodi reverse. Mchitidwe uno ukukulirabe. Ndiye pozindikira kuti Airtel kuli akatswiri anayeneratu kuti njira imeneyi athe kuyiunikira ndi kuyipezera njira kuti angazigonjese bwanji. Ife ndiwongopereka dandaulo kuti Amalawi akuphinjika, Amalawi akuberedwa, anthu pano pa njira yabwinobwino ija yomwe Airtel inayika kunena kuti munthu akatumiza ndalama kolakwika utha kukwanisa kupanga reverse mwaweka. Anthu njira imeneyi apezano kuti ndiyobera anzawo. Kufika ndithu zikumateka kufika munthu pa shop kunena kuti akoti muli ndi Airtel Money, mundifone Airtel Money ndingokutumizirani. Munthu uja kuvomera titumizire napereka nambala. Then atenga katundu uja kawatenga bread kawatenga yani kungoenda ntunda pano ndi apo akukapanga reverse ndalama ichi. Andi nchitidwe menewu udakatani kuti udakakulira. So chinthu chabwinobwino chichacho chomwe ndithu ife timayachitenga kuti like kubwera kwa Airtel Money chinayi chinthu chothandiza munthu kumatha peza tu kugula mayunisi pa phone pako momwe mutupire pa shop. Mwina uli kwina kwaje kulibe ma shop kukwanisa kumagula chani kodi mayunisi. Ma services abwino omwe anatipasa chani kodi Airtel. Koma ma services yo anthu ena anu ayamba kuwapanga chani kodi abuse. Apeza njira yotani kodi yobera. Ndimakhulupirira kunena kuti Airtel pakati pa munthu amatha kukongola ma units. Zimadikira kuti munthu yopakana agule chani kodi ma units kuti azabweze chani kodi ngongole kuti achite kufuna yekha kuti abweze chani kodi ngongole. Andi zomwe zimachitisa kuti anthu azingokongola chani kodi ma units ndalama ngongole zichosamabweza. Airtel inapeza njira yonena kuti ukangokongola ma units panopa khaya bando panopa ngati next pamene ukugula bando likugwise ntchito kapena mayunisi likugwise ntchito ukumayamba kayo kabweza ngongolecha yomwe anaona kufoka
kwa njira yawo yoyamba yokongolesa mayunisi kuti sikuwapindulira. Ndikukhulupirira ati zomwezo athaso kupeza njira yothana ndi mchitidwe uwu omwe ukutani kuti ukunkana ukwerera panopa. Omweso utha kupezeka kuti ukuwaphinja Amalawi kwambiri kuti njira za Airtel Money asayambe kuzitani kodi kuzikhulupirira. Ndiye ndi udindo wa Airtel kupanga business mokuti iwowo atheso kupindula, komanso pankati mopanga business iyo akhale akupanga zinthu zokuti makastoma awo ziziyakomera, komanso kuwateteza makastoma awo chifukwa system yo ndi yawo. Upite ku Airtel kunena kuti njira ya reverse ndalama Amalawi ena ayamba kuyigwirisira ntchito mwaudyo kubera anthu. Pakuyenera ndithu papezekenso njira ina yonena kuti anthu amene munthu akamapanga reverse ndalama pakhale ndondomeko zomveka bwino, komanso akhale asamakwanise kunena kuti munthuyo atha kubera munthu wina. Njira zali nazo amapeza njira pamene chinthu china chake akuchiona kuti sichikuyenda bwino. Ife sitingathe kufotokoza njira zake chifukwa iwo ndi ayino aka business iyo. Ndiye sangamalolere kuti anthu apitirire kumaberedwa mdziko muno. Kufika ndithu munthu pena pache olo minibus mene munthu amapezeka kuti alibe ndalama kashi pathumba, akumamuuza driver ndikutumizire Airtel Money, iye ujavomera, then kungokatsika munthu apanga reverse ndalama. Zomwe zichitiza kuti anthu ena ano panopa zokuti azilandira ndalama through Airtel Money akuyamba kukana. Ndiyo kuti ngati akuyamba kukana ndiyo kuti so business yonso ya Airtel Money ku kampani ya Airtel ikuyamba kulowa pansi. Zikuyenera kuzisintha zinthu zimwachangu, zikuyenera kupeza njira yofuna kuthana ndi zinthu ngati zilizo kodi zimene zikuti Amalawi athebe kukhulupirira kampani ya Airtel pogwiritsa ntchito Airtel Money. Pempho limeneli lipite ku Airtel. Malawi, Camera.